Otyeno me nino ma tyen ajoli tutwal i yub ma mewa kare ducu. Tammi Ber TV Channel, Man TV channel acel ma kelo yub ma pire tek kare ducu. Nen ni subscribing, idiyo notification bell ma tye piny kenyo wek ibed i kin dano ma romo nongo ngec ma opore kare ducu i TV channel man. No, dong tin ni ki nino dwe 17 dwe me abiro mwaka 2025, wi lobo kulu i Uganda gitye ka yer pa party primary nrm ka ma dano tye ka mito moko anga ma romo mako tal bero pa pati nrm i kabedo mapat pat ducu. Botwa i Gulu, woo obedo tye matek, telle obedo tye madwong i kabedo mapat pat. But wamito miyo ii update macek cek ma kwako Gulu West ka ka ma obedo ka lyeto Uganda kulu, telle obedo tye i kin Bosmic Otim kacel ki Ojara Martin Mapenduzi ma en oa ki i pati FDC olokke me dugu cen i pati nrm ka ka ma tye ka mito mako tal bera. Dong i kingi ni wabedo ki lucungo makato abic ma onongo gitye ka nyuto mitigi. I kine tye Honourable Ojara Martin Mapenduzi, Lucky Bosmic Joyce Otim kacel ki Oweka ka dong Ogeri kacel ki Olal Roy Lakwat ma bene onyuto mitine i kare man i pati nrm. Dong adwogi me kwir tye kit man. Ento ma peya amiyo in adwogi me kwir, wek ka ami iri ngo ma ocako timme i odiko nio kwede wa i cawa ma kit man aye inongo ni woo obedo tye matek. I kabedo mukene tear gas kibedo ka celone, labolle i bar Kawunda Ground ka ma kicelo tear gas matek adada onyamo wang dano pien ni onongo kit ma kitye ka rye kwede line pe tye ka nen maber tutwal dok woo en onongo pe kiromo kwano dano kore ki kore weko kaviu meno okelo celo tear gas matek adada. I bar pa mony ma tye cok ki barak meno i Kasubi, tele bene obedo tye ma kwir nongo myero ki bol ocak cawa angwen me odiko ento oa wa cawa angwen nio wa cawa aye apar me otyeno nongo pud adwoki me kwir pe tye ka kato maber weko tele obedo tye. Nying dano mukene ma kibologi ma nongo tye i buk ma yelo onongo pe tye ka nen. Lok mukene bene ma obedo tye aye ni, Buk ma yelo ma ki confirm iye nying dano i kare mukato angec before primary pe tye ka nen, ki kelo buk manyen keken. Meno tye i kin lok mukene mubedo ka wire ma kibedo ka byeko ni nen calo gwok strategy mukene ma kibedo ka laying down wek ngat ma nongo kimito ni okati okati. Ento tye ni amito miyo iti results kit ma kwiyo tum kwede. Kwiyo tum kit man, i bar Dege Layibi Division i Gulu West, Ojara Martin Mapenduzi Honourable omako kwir 2578. Honourable Lucky Joyce Bosmic Otim omako kwir 1257 keken, Oweka Council omako kwir 34. Ogerri Robinson omako kwir 34, omako kwir 27. Ka dong olal Roy omako kwir 18. Man aye adwogi me kwir ma otimme ki i Gulu West i nino matin. Medde ki lubuwa pe ikeng pien wabikelo iri adwogi me kwir ki i Gulu East, adwogi me kwir i Amuru District, adwogi me kwir i Nwoya, adwogi me kwir i Omoro, adwogi me kwir i Gulu District kacel ki adwogi me kwir ka ka ma tye ka lyette matek adada i Kitgum i Chwa West.